Boris, petit morveux. Je suis si gentil, si charmant et si beau que tous les mamans et les papas de la Terre aimeraient avoir un petit Boris comme moi. Boris, on t'aime bien, mais tu n'es pas vraiment charmant. Il est très gentil. Il est vraiment beau. Vous dites ça parce que vous êtes petit et moche. C'est pas vrai. Je vous parie qu'avant ce soir, maman et papa diront que je suis charmant, gentil et beau. Moi, je sais comment faire plaisir à maman. Avec ce petit bouquet de fleurs, je vais avoir beaucoup de succès. Ma petite maman chérie, regarde le petit bouquet de fleurs que j'ai cueilli pour toi. Oui, Boris. Pose donc les fleurs sur le tabouret. Et mouche-toi, mon chéri. Ça ne fait rien. Je vais lui faire un beau dessin. J'ai une idée. Ah oui. Maman, maman, je t'ai fait un beau dessin pour toi. Pose ton dessin avec les fleurs là et va donc te moucher. Oui, maman. Bon, tant pis, ce sera peut-être plus facile avec papa. Papa, papa, regarde, papa, j'ai ramassé toutes les feuilles mortes du jardin. Qu'y a-t-il, Boris? Eh bien, bravo. Tu n'as qu'à poser le seau sur le côté, là. Et mouche-toi. Oui, papa. Papa, je peux te faire un bisou? Pas maintenant, Boris. Tu vois bien que je suis occupé. Je ne comprends pas. Mais qu'est-ce que je dois faire pour que papa et maman disent que je suis gentil, beau et charmant? Qu'est-ce que vous en pensez, les jouets? Mouche-toi, Boris! Bon, d'accord, d'accord, il n'y a pas de quoi en faire un fromage. Et voilà. Merci. Maman, papa, regardez, je me suis mouché tout seul. Tu vois, Boris, que tu peux être gentil et beau. Et charmant quand tu veux. Ça, c'est vrai. Petit coquinou, va. Eh ben, que serait Boris sans nous? Un sale petit morveux!